Masih.
Heyriru? Halló, halló. Erum við kannski fyrir myndavélinni?
Kunnið þetta ekki út núna? Þetta er alltaf uppi hérna, það er bara eitthvað Já, ok. reynast þá svo er maður hérna lít. Nei, allt svart. En þú veist en hvernig það skiptir ykkur mann útsendinguna? Eða þú veist, það er út með það heldur áfram núna YouTube. Prófa út af því bara prófa.
Það sést ekkert. Er ég? Sést ég? Þú varst stundum er ekki viss hvað boltinn er, það segja ekki.
sést allt. Svona.
pigli, sta
Det var ju skulle jag göra. Det var tjejer. Det var bara så
Va. Oh, sì.
Veit ég hvernig þetta 5, 16, 5 eða 8? En þetta, kíkir þetta? Þú með eitthvað annað en nýtt? Call two. Good. Should have tatt med räcken med
segja sem þegar þeir eru að byrja að keppa. Já. Hann er sjálfur, þú veist, aleinn. Aleinn. Ég bara horfði á það. Eru þið að mynda ykkur í? Bara að segja hann. Ha? Ég bara horfa í gegnum myndaðina. Ég horfa í gegnum skjáinn. Ég veist ekki hvað skjáinn hérna. Það fyrst hjá. Þú sér þá hvernig þetta er. Já, þetta var með þig. Ég vissi ekki að hann var í sama liði og Seppi. Ég held að þetta á ekki að sérst nokkuð. Ég veit ekki alveg hvað að gera. Það lyftir mér á því.
Það er að tjekka hvort það sé með. Það er mjög skemmt. Þannig að það vil eitthvað það. Einstaklega tól.
Hjálp honum! Yes, Fúsi! Áfram.
ég alveg veist hvað ég held að það var. Ég held að það var.
Sono rovesciato da questo momento.
Ja, tapaði 2-0. Damn. Þetta er bara góð öllur. Já, við
veist, ég, Lilja og Helgi og Hildur sem þessi Brynjar og svona. En það er mjög það. Það var ekki skora strax. Það er kannski samþarnir.
Ég hef horft á svona. Bara minn leik. Já, þetta fyrir á YouTube. Þetta ekkert svona live. Já, eitthvað 4 klukkutíma og ég bara hvað er minn leikur. Hann var hérna rétt á hann. Hann fór okkur. Ég held að það sé hínum mig. Já, hann er strákur hann. Ef hann kemur, þannig að segja að við verðum komið Komum bygghana. Komum það? Já, eftir að við erum búin. Nei, ég er að tala um Amiðelli. Já, nei. Það er enginn komið. Heldur við mættum fara á Facebooki? Facebooki mig. Já. Hvað skulle það Karen? Það gæti það að vera. Karen sinn, hún ægir ekki hrætt í svæði. Ég glemdi að láta vita að ég kemst leið. Já. Ég hefði sko haft það að beina, hún myndi sjá þetta, en ég, þú veist, en hún hérna. Þessi verstur er þetta. Þetta er 2. Þeir spurði vestri á það og þetta er vestri 2. Þetta er ekki ég og Bjarni. Nei. Þetta kallast tvær grafir. Þetta er ekki gosbrunnin. Þetta er víst gosbrunnin. Þetta er nafni ég og Bjarni. Ég og Bjarni, fuck. Ég og Bjarni sökka. Hann er vekklinga. Hann er það er mjög svolítið. Það er ekki mjög stundilega. Það er svona sko, það er mikið eftir þetta. 20 mínútur eftir. Það er spennandi. Spennandi.
Ég fimm leikar spark. Já, fimm leikar. Þessi óleikir það. Sko, ég næði alveg sko. Ég sem fimm næstu. Já. Við gæðum að leika svona þannig. Við erum ekki liðið. Það er bara, þú veist, það er bara sannleikur. Við erum aldrei liðið. Ef við æfum ekkert annað, þá erum við ekki liðið. Þú veist að þú gafst mér þetta heila, sko. Ég get það. Ég veit ekki hvað þetta er. En það er
sem hefur verið enska. Björn Rós. Þetta er hlægilegt, langt að vita. Heyrðu, ég var nú ekkert langt eftir, sko. Þetta er ekki að gera eitthvað annað sem ég hef líka enga reynslu. Nei. Ég er annað búið. Sjálfsagt. Þetta er bara að heila mér þetta. Er ég alveg á búið? Ég var alveg... Ég þarf ekki með að standa svona. Oh my god. Þetta er mjög gott. Bíddu, er vestur í dökkblá? Það er vinur. Já, það er eitthvað. Og ég var ekki að tala um þetta, sko. Nei, það er Hey!
útskýrt það.
Og svo hérna, þegar við erum búin, við þurfum alltaf að skrifa stíl og svona. Það var til núl. Og svo er hérna, Nei, við stóðum að skrifa eitthvað og hérna alltaf að skrifa nefnin og þegar komum við að það
Við heldum að það var einn leikur á milli. Síðan voru bara 2 leikir. Og þarna, ég var eitthvað Veiðið þá í 80 mínútur fyrir þessu mínútur. ég kom að horfa á Eru þið með skjótt? Ok, ég hringi í Manstu hvað voru lengi að græja borðin á þetta? Nei, það átti eftir að græja allt smá. Ég var í það seinasta. Ekki vatnum að vera mætt hár. Ég náði kannski
hann sé ekki að fara að koma. Ó, það virkar ekki. Það sést ekki. Nei. Mér er svo kalt. Æjá. Henni þú ekki. Það er ekki svo. Oj, nej. Getið þið hverju nýjastu framherji? Ekki hvað er það? Hún var bara fram á. Nei, ég hefur alveg verið fram á. Hefur henni? What? Nei, ég hata líka að vera fram á. Það var reynt að setja mig fram en ég get það aldrei. Karen, ertu í hóp á eftir? Sjáumst! Klukkan 6! Já.
aldrei kál. Þetta er svona Já. Og svo hál.
Kom
Simon!
It's